womsebenzi lo. Ndibulise kumphathi we-Council of Churches ne-executive yakhe, isifundisi sonke siphela. Ndibulise kusodolophu, ndibulise kumastishi wamapolisa, ndibulise iindwendwe ezihloniphekileyo ezikhoyo phakathi kwethu, ndibulise ootata, ndibulise oomama, abanye ngamadodana, abanye ngoomambumanyano, ndibulise ulutsha nabantwana abancinane. Nonke ndilibulisa ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Ndiziva ndimncinci, ubuncinci ke not in age, but feeling humbled. Zizinto ezimbini yile nkcaza endiyenziwa ngunyana uMr Mhlonyane. Eyesibini yile endiyenziwe i-Council of Churches yokundimema uba ndibe sisithethi semini apha. Ndathi bendingubani kanene umntwana wakwaRhwaba ozawunikwa imbeko yokuba athethe ebantwini abangaba banini. Sendinive ngoku nishumayelayo, ndaniva ngoku niculayo, ndabona ihlombe lenu, ndabona into ezintsha ngathi andizalwa apha. Ndathi hey, ubutshipha obu umuntu uphosana nezinto. Ndingumntu ke osuka eMonti apho ndichithe khona ixesha, ndithunywe icawa ke. Ndizawuxolisa ngoba ndithe xa ndimenywa ngoba usihlalo ndacinga into yoba kuzawuqhuba apha njengaseMonti kubekho iintlanga ezahlukeneyo. Ndalungisa ukuthetha kwam ngesilungu. Ngoku ke ndizawutolika into endingasukanga ndiyibhale ngolo hlobo. Ndizawuxolisa ngamanye amaxesha, kwezinye iindawo ndizakoyisakala. Anduba ke Nkosi ndiyagabisa ndobe nditsalwa liphepha nayintetho ebendiyenzile. Okunye bazawuthi abantu lo ngumfundisi onjani othi xa abanye benxibe izitoli ezimhlophe yena benxibe purple. Mandi-explain ke nale. Ndiqale ndithi nam naso but ndathi mandifake le color because le color ithi xa unento oyisizelayo ufaka le color. Xa usentlungwini ufaka le color. Le bendiyiphethe kuba ndisithi ukuba ngaba ndithe ndasensa ngondizayo ndincokola nomfundisi uqobo uba yi-celebration, luvuyo, bendawufaka le. Ndiyaxolisa ke into yoba ndingabanga uniformed nabanye abefundisi endiqonda into yoba bayifake le mhlophe kuba besithi let there be peace. So ke akwabuthixo le nto bayithethayo ngezitoli abathi noko kwanele, let there be peace, angeva uthixo.
Ndicele ke umfundisi uqobo uba kwezi ndawo ndizawuthetha ngazo afunde, uzawufunda ku Ezekiel chapter 45 verse 9, aphinde afunde ku Timothy wesibini chapter 2 verse 22, uzawufunda nesesithathu. Akafundi izifundo ke zibamba, ufunda nje ivesi benye kwizindawo zonke ku Timothy 1:6 verse 9. Masisifumaneni ke isifundo sethu sokuqala kule ncwadi yeTestamente endala, kwincwadi kaEzekiyeli, isahluko sesiya sama-45, ivesi nje sawufunda kuyo inye, yilaa vesi ye-9. Ewe, yilaa vesi ye-9 ifundeka ke ngolu hlobo. Isihloko sendaba ukulawula ngobulungisa imfanelo yesikhulu. Itsho inkosi uYehova ukuthi, yanelani nina zikhulu zakwaIsrayeli, yekani ukugonyamela nokubhuqa, nenze okusesikweni nobulungisa. Yekani ukubaxhotha abantu bam emafeni abo, itsho inkosi uYehova. Siphele phaya isifundo sethu sokuqala. Nkosi ke mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngokunakunaphakade. Amen. Masifumaneni ke esiya sesibini esiphaa ku-2 Timothy chapter 2 uvesi 22. Masifunde ithi, ke zibaleke iinkanuko zobutsha, phuthuma ke ukulungisa, ukholo, uthando, uxolo nabo bayinqulayo inkosi ngokwasentliziyweni ehlambulukileyo. Siphele phaya ke esiya, siphinde sifumane u-1 Timothy chapter 6, kwathiwa mandifunde nje uverse 9. Uthi kuverse 9, ke abo bangaba zizityebi beyela egwendweni nasesibatheni nasezinkanukweni ezininzi ezibubudeke ezenzakalisayo, zona zibatshonisayo abantu ekonakaleni nasekutshabalaleni. Siyaphela ke apho isifundo sethu. Nkosi ke mayisikelele ukufuna kwelizwi layo ngokunakunaphakade. Amen. Nkosi baba. Mandicacise ke into ethi abantu apha ngabantu becawa, bayazi baxa kuthiwa uMshumayeli uza kwenza ntoni. Mandithi no, ndiza kwenza mna into endithe yi-sermonic discourse. Andizuma apha ndishumayele. Ndiyi-superintendent eseketheni le ndikuyo, ndishumayela xa ndithanda. Lo xa ndifundile ndithi mfana suka ndishumayele. Shumayele. Andizushumayela ke apha. Ndiza kwenza i-discourse. Ndizawuxoxa. Ndizawuthetha ngoba ndiyibona iyi-meeting le yokuba mandingashumayeli, instead mandithethe into le. Apha ethubeni ke xa ndisihla kuzawubakho indawo apho kuzawufuneka ndithethe ngeBhayibhile. Umfundisi ukhula zawumana ukuthi ke yitsho ngoku
yitshongo wakwamva umuntu eshumayela esibale sizezo zinto yiqondeni kuba yi-discourse. Ndithandazile xa ndizawuza apha ndathi Thixo uthi bandithini kule mbudumbudu engaka. Ithi apha kule Bhayibhile yesilungu ku-Ezekiel chapter 45, you have gone far enough. Ba bendiyawuthi manditolike le nto uyangcola uThixo apha uthi nitsibile itye likaphungela ngoku. Give up your violence and oppression. Kuncameni ukugonyamela nokucinezela kwenu, and do what is just and right. Nenze okulungileyo nokukholekileyo. Stop dispossessing my people, declares the sovereign Lord. Ukuthatha izinto zabantu ngolunya kuyekeni. Stop it. Uthe uThixo nditsho njalo. Apha kule ncwadi kaTimothy uPawulos yena uthi ngathi uyamanisa kulaa ntetha bendigqiba ukuyifunda ethi ukuxutha abantu into zabo, it is simply because ufuna ukuzityebisa. People who want to get rich fall into temptation and trap and into many foolish and harmful desires that plunge people into the ruin and destruction. Why do I come to this verse? Uke wathi omnye umuntu bekethetha apha samazi bangubani wathi abanye bazenza amaxhoba ngokwabo kuba besithi ukuze ndiphile mandayamane nalo mntu unezinto. It is true. Lo mntu oyamana naye kuba enezinto is not for free. Ngenye imini uzamcaphukisa enze le nto bithethwa ngu-Ezekiel ethi stop violence, abe violent. Leyo kugqibela ke ithi yona flee the evil desires of youth and pursue righteousness, faith, love, and peace. Baleke inkanuko zobutsha, zibaleke. Ndihambe ke lo mihlaba ndathi mandithethe ngayo ke bantakwethu ngale mini yanamhlanje. La nto ke ndithe sermonic discourse le, when I preach ndiqala nge-theme, nale ke discourse yam izaba ne-theme. Ndisuke ndiye ku-introduction. Introduction yam izaba yi-background ne-outline. Ndisuke kwi-outline ndingene kwibhodi. Ibhodi yam ke izawufika
ixhomekeke kula outline yam, and then ke ndi-aplaye ndithi bekunjani phaya kwaSirayeli ukuze athethe ngohlobo uYezekile, kunjani apha ngoku, ndiyayi-aplaya ke. Then ekugqibeleni ndithi appeal, let us take this direction. Izawuba lulo hlobo ke. A practical collective framework is befitting nowadays. Itsho ithim yam. Ndihamba ke i-Council of Churches phaya, sixa sithetha ngesilungu bekho tolikayo apha, tolikayo apha, tolikayo apha, ndivele ndarhalela loo nto uba kubekho umntu ozawutolika. Exesha etolika bendiphumla, ngoku ndizawuthetha ndibe nditolika, asoze ndiphumle. Bantakwethu, into esengqondweni yam edumayo apha ithi kulo monakalo makubekho i-framework. I-framework yinto apha ekuthiwa kusetyenzelwa phezu kwale nto. Ize le forum kusetyenzelwa kuyo kufakwe le nto eludaka esifuna uba siyifake kule forum. Singatheorize, sithethe ngokweminqweno nangokuba uba bekuthebe kuyawuthi sibe practical, senze izinto ezibonayo ezibonakalayo. Ilapho ke umongo wengcinga yam enkulu. Mandingene ke kule background yesahluko sikaYezekile. AmaJuda andizuya nayo bashumayeli nomama, niyayiqonda uba afike kwaSirayeli, afike eKanana, ahlale ezantsi kwaJuda, abanye bahlala phezulu, banqula uYehova obakhuphe ezweni laseJiphuta, bazawuhlala eKanana. Abamkholisanga uThixo kwavumela into yoba babethwe zintlanga, bathinjwe. Lo nyaka ke ndijolise kuwo kusemva kokubhubha kokumkani uJosiya. Ukumkani uJosiya wathi akubhubha, abantu babeka uJehoyakim, bemkhetha kuba elichule lendoda. Nje emva koko bathinjwa ngukumkani okuthiwa nguNikho ngo-609 BC. Bathinjwa. Ukuthinjwa kwabo ke ngeli xesha kubethwe uIsrayeli phezulu, kwaphinda kwabethwa uJuda ezantsi. Beselapho ke kulo kokuthinjwa bathathwa basiwa back eJiphuta. Sisuka nje phaa eJiphuta besahleli besithi ko sabuyela kwinto besesikhutshwe kuyo, kwangena iBhabheli yabetha iJiphuta. Ngoku baphantsi kweBhabheli. iBhabheli yona isuse lo kumkani onyulwe ngabantu yabeka uJehoyakim, namagama esiJuda nzima. uJehoyakim babeka yena, unyana kaJosiya ke lowo. Bakhupha lo onyulwe ngabantu, bafaka unyana wokumkani. uJehoyakim uthi akungena kakade ke abantwana bezikhulu baspoiled. Wathi kuba beke unyana kakumkani wazithemba, wanyola amaBhabheli. Wathi uba anyola amaBhabheli eza ngefuthe
athatha 10,000 yabantu apha eJerusalem ayayenza makhoboka. NoEzekile nomkakhe ke wayekulo 10,000 bayohlala eBhabheli. Phaya eBhabheli uEzekile ube nomahluko, wathi nakuba apha kugcwele isithixo wabesithi hayi ndizawunqula uThixo owasikhupha ezweni laseJuda wasibeka ezweni laseKhanani. Wayenza loo nto uEzekile. Uyabona ke xa usemzini akuhambi ngentando yakho. Yavela intshutshiso kumaJuda acinga into zantathu. Eyokuqala athi masizeyamanise noBharukhi okumkani balapha eBhabheli, sivume into yoba bakhulu kuneYehova, bazeyamanisa. Yayinto yokuqala leyo. Bathe besenjalo bayiva into yoba ayinambitheki le nto yokukhonza izithixo, bavela nento apha ethi singobani kakade, make sikuxhuthalaze uThixo uzawusilwela. Bathi abanye masixhuthalaze, bathi abanye ngizakwenzakala, bavela badivided. Kuthe kusenjalo kwafika ngonyaka ka-586 BC intimbo ngoku eyothatha elinye iqela eJerusalem elizisa apha kuba aba ithini le nto yokuba uyatyeba yayisitsho mzali lasikoleni ba xa uyabhoqa kuthiwa uyatyeba baveza imithobana ngale nto bafuna ukuyenza apha, kwathiwa ba-influenswa ngaba bapha ezantsi eJerusalem bayawuthinjwa beziswa apha. Kwathiwa njengoba nimanentambelo endizenza apha sifuna ukunibonisa into yoba kuthiwani yakhula ingcinezelo ngakumbi ngo-586 ukuthinjwa kweJerusalem. Ndikhumbula uba ndithe uEzekile uthi noba kunje ndizawukhonza uThixo mna owasikhupha ezweni laseJuda. Waneqendlana ke ngoku uEzekile apha eBhabheli elithi uThixo angasinceda kuba ngokwasemoyeni sithe sanenguquko sakhumbula umnqophiso, masivusele umnqophiso apha eBhabheli. Wadaloo nto uEzekile ithini age kaEzekile ngokuya wayethinjwa wayene-25 years. I-5 years lephele elapha ekuthinjweni, una-30 years ngoku wamfikela uThixo ngobuprofethi. Wamngena uThixo wathi thatha izinto ezifunwa ndim apha ebantwini. Xa kafikela uThixo awukwazi ukuthi Thixo mandiyihluzele. Waphuma impusha uEzekile ezweni lasemzini, wabonakala into yoba uba kuzawuvela iqela elitsha malivele ngoEzekile. Jonga ke into ezithetha zezi ndawuzikhawulezisa. Yahweh has blessings. uThixo unentsikelelo. Watsho njani? Wathi uYehova, Yahweh works through messengers. Wasibona engumthunywa kaThixo. Yesibini leyo. Eyesithathu wathi Yahweh
is to be affirmed despite despairs. Wathi uThixo noba kunzima, unguThixo ba kuthiwe nguThixo wami. Ndikhumbuza la chorus ethi noba kuyenyuka noba kuyehla sawubambele. Esine ithi the word of God never fails. Sakumnyama sakunkungu ilizwi likaThixo alifeyilishi. Yakhula lento yathi uThixo akabe waseJerusalem kuphela, ngwelizwe lonke. God is universal. Wathi nalapha yilanto ke kanti lapha ku5 ndizanikhumbuza into yoba bathi bakumva ethetha ngolu hlobo babana ukuthi basiyabheli sibheke emlazweni siyothandaza khona. Kwaze kwakhona ngoma yechorus ethi emlazweni eBhabhilona salila iye emlazweni eBhabhilona salila ngexesha bathi siyekuva ezekile noba sisemzini apha hayi asinawuvuma ingoma zikaThixo seJerusalem sisivumele endaweni ezingezizo oBaruku. Asinawuvuma ingoma ezinjalo. Sawuzivuma xa sisikhethile sifuna ubungcwele bethu. Esithandathu yathi people personally account for their deeds. But because basingazikhathi uba wenze into uzawuphendula kuThixo ngokwakho. Esixhenxe people need to obey when they need blessings. Iintsikelelo zikaThixo sifuna uthobeke. Esibhozo Yahweh's kingdom shall come. Ngenye imini uThixo uzawusivelela. Uzawuza nobukumkani bakhe. Ngenye imini. Yaqala ke ngoku into ethi messianic hope. Themba elithi uzawuza uMesiya ngenye imini asikhulule. Ethoba yathi umnqophiso azawuza nawo ungaphezu kwalwa kaMoses. Lenyuka ithemba kumakhoboka. Eshumi God's providence came forth. Inkxaso kaThixo yabavelela. Ngiyabona basuka ku1 xa ndifika apha ku10 wavela uThixo. Uyabona uThixo uyamthesta umuntu. Extra and test him. Athi umuntu qethe ukholo lwam ndonyuka nalo ndobambelela noba kuyenyuka noba kuyehla avela uThixo. Ngoba xa uThixo efuna ukuziveza kuwe uba ungubani ukuyeka esithokotokweni. Sithokotokweni uzawucaca apho ke into yoba uyachaza. Kweso sithuba ke bantwana bakaThixo uyezekile wema isithi masimkhozeni uThixo. Abantu bakaThixo bamva uyezekile. Yonke le nto uyithetha apha i-background. Nivile ilizwi lithi stop persecution, oppression. Bekutheni ke uzimbe njalo? Ungathi ulikhoboka uthethe nokumkani ngolo hlobo. Uyezekile ubhekisa kokwabo kwaJuda uthi
njengokuba nihleli apho ndingekho kuthinjweni, iyacaca into yoba nisona. uThixo akayifuni loo nto. Yekani ukucinezela abanye abantu. Bantakwethu, singamakholwa apha, ndimamele ngoku kuthethwa apha, ndimamele. Ndithi uyazi uba yintoni le nto kukhalwa ngayo apha, le oppression, le violence against women and children izawungena ezicaweni. Niyabona becawa bazahamba ithetha apha ezicaweni. Uthini ngabantu abahleli pheshipini? Bazayiva nini le nto? Uthi apha othethayo umphathi uthi intengiso yotywala idala i-rapes. Bazalwane, nihlala esishipini nina? Iviwa nini le nto? Uzayiva nini lo phaa eshipini? Uba ndithetha ngolu hlobo. Le nto yenziwa apha izawuphuma ngalo mnyango, iyongena etshetshi, iyongena wisini, iyongena rhabe, nakwethu icawe yabantu abalapha bazawuqula le nto. Ndithi phaya esixekweni izawufika nini? Izawufika nini? Nikhala nge-oppression of rape, of violence.